Angni ka·sara subscriber-rang, da·alba anga na·simangna ge·sa department-o kam nakatani video-ko ra·baengamo. Uni gimin video-ko bon·aona nie ra·angpabo, haida sabarangde eligible ong·naba donga, uamangde apply ka·e nina gitaba man·genmo. Ian MBMA Recruitment 2024 Greenfield Associate 12 post dongamo, Greenfield Associate-na, Meghalaya Basin Management Agency-o. Post-ni bimingde uan Greenfield Associate-anmo. Unigimin post-rangde ge·12 post-rang donga. Ian 2024-o recruit ka·enga ia bilsimo. Dakemnade iani detail advertisement-rangko niangna ska an·ching. Anga mingsa na·songna uiatna am·engamo. Ian DSC-na jerangan apply ka·achimo. Da·o admit card-ni gimin so·so jingding ong·enga. Admit card man·engjokma, man·engjokma ine mingnamo. Anga ge·sa video tariahachim. Admit card man·ako, man·jako, maidake check ka·na nangachim. Uko na·song niode nambatgenchimmo. Anga tarigimin donga video ge·sa. Na·song nijaengako niako. Iko nia ong·ode na·song an·tangtangan admit card man·ako, man·gijako check ka·e nina man·agenchimmo. Naimnade South Garo Hills-rango man·engaha, East Garo Hills-rango man·engaha, aro North Garo Hills-rango man·engaha. Naimnade South West-rango man·kujamo, Ampatio man·kuja, aro Turarangna man·kujamo, West Garo Hills-na man·kuja. Uan Ampatiode, South West Garo Hills-ode apply ka·anian bon·kujamo, November 12-osa apply ka·anian bon·enga. Maiba Gram Sevakrangna dongkuengamo post, uarang bon·kujaenga. Ua bon·arangni ja·manosa Ampatiode ong·bagenmo. Uan na·song admit card-ko nina ode, uan admit card angni video ge·sa tarigipa donga, maike admit card nina nangachim, check ka·na nangachim uko nie mingna an·tangtangba check ka·e niaibojokmo. Anga da·sie niatengachim, Williamnagar-rangniko aro Resu aro Baghmaraniko, uno badiaba badiaba post-rangna man·engamo, indiba badiaba badiaba post-rangnade man·kujaengamo. Uni gimin badia mancha post-rangna man·engjok, ukoba na·song an·tangtangba nibone. Name dake mingna nibo. Anga da·alde somai man·jahamo, somai man·jaemna anga da·alde iako talatjojok, iakon ra·bachengaijok kam nakatanikonmo anga knalo man·a dipate talattaigenok changsa na·songna. Mai dake check ka·na nangachim, aro mai dakgipa post-rangna admit card-rang on·engjokchim, uarangko anga knalo man·a dipate ra·bana joton ka·gen, knalo mo somairang nama ong·ode, somairang man·a ong·ode. Nagemnade angara mijalrangni manderang sing·atgipa bang·achimo, mijalni salsarangon sing·atgipa bang·pretjok, admit card man·engjokma, man·engjokma ine mingna aro man·engjokna, download ka·na man·jaenga, changjaenga, ba mitamde man·an man·jaengana download ka·na inerangmo. Uarangni gimin anga mijarangan aganchakatna am·achim, inora man·ja, somain man·jamo, angaba angni kam nanganina ong·katangna nangani gimin. Da·si pringni 3 baji, 2:55 bajiosa anga nokona sokba, nokonade soksrangja unobamo, station-onasan sokaia. Unonisa ibaimna nokonade anga 4 bajirangosa sokbaijok da·simo, unoni tusia, salgimik tusia mingna. Da·osa uan an·tamosa chakatemna, mi cha·emna. Na·sona iakoba ra·bataiengjokmo. Uni gimin anga knalosa uarangkode talataigenok. Man·ade man·engahamo ia East Garo Hills-na, South Garo Hills-na aro North Garo Hills-rangnade man·an man·engaha aro Khasi Hills-rangnikode anga nisrangjamo. Man·engaha. Indiba badiaba badiaba post-rangnasa man·kuenga, gimiknade man·kujaengane. Acha, jeba ong·chinamo. Knalon talataigen ukoba. Ian MBMA, Meghalaya Basin Management Agency-na recruit ka·enga. Una last date apply ka·anira November 11, 2024, 5 bajiomo, an·tamni 5 bajion last date ong·enga. Indakemnade ia post-ara ong·jok, Greenfield Associate post-ara ong·jok, contract basis ong·genmo, permanent basis ong·jaenga, regular basis ong·kujaengamo. Jeko nigenchim ong·ode haida bilsi 1-na ong·genchim ong·ode bilsi 1-ni ja·manon terminate ong·aigen. Indiba nang·ni performance-rang nama ong·ode, kamrang nama ong·ode, permanent-naba ong·aigen, ba bilsirangkoba nang·na ra·daproe on·aigen, na·a kam ka·rorangna man·aigenmo. Acha, na·a permanent man·angja ong·oba, ba bilsirang ra·dapako man·paja ong·omangba, experience-kode man·gnok. Changgipano MBMA-rango kam nakataia ong·ode, na·ade experience dongani gimin, ia experience am·gipa kamrangoba na·ade apply ka·na man·aignokmo. Ian namgipa chance ong·aigen. Ian Greenfield Associate, 12 post donga, vacancies ge·12 donga. Place of posting, uno posting-ara mo, all blocks-o ong·aigen, je blocks-oba ong·aigenmo. Khasi Hills-ni, Jaintia Hills-ni, Garo Hills-ni, je blocks-oba na·a posting-de ong·aigen, jeoba ga·akaigenmo. Upper age limit-de una bilsi 45-ona kingking apply ka·na gita man·genmo iana. Dakemnade jao man·gnira salary-ara ong·jok 22,100 mo per month, 22,100 per month ong·ene. Dakemnade una poraiani gadangara bachelor's degree or postgraduate in any stream, however, the science stream will be preferred mo. Ianade poraiani gadangde uan bachelor's degree nangengamo. Jeko an·chim ong·ode arts-niba, science-niba, commerce-niba jeba man·aigenmo. Jeko an·chimde BA, BCom, BSc, BSW dakgiparang gimikan man·aigenmo. Dakeminade bachelor's degree ong·jaode post graduate mo, post graduate-ba ong·aigen, ba bachelor's degree-ba ong·aigen, post graduate iningon master degree-ko mo, MA, MCom, MSc dakgiparang mo, MSW dakgiparang, ba MBA dakgiparang mo. Iako aganenga master degree ba post graduate, ba post graduate ong·jaoba bachelor's degree-ba ong·gen mo, je stream-oniba. Dakeminade mongsongbate bisong prefer ka·ade science stream-onikosa prefer ka·batgen mo. Jeko agangenchim ong·ode science stream-nikosa nibachenggen ba ra·bataigen bisong mo. Jeko aganchimde BSc, MSc dakgipanikosa. Indiba angni nikanide science stream-rangde dakplede unade apply ka·gipa dongkalgija gita dakaigen. Maina saksa na·a student ong·emna, saksa poraigipa ong·emna na·a science stream-ko choose ka·angenga, non miksonga gnangsa choose ka·angenga mo. Anga science ra·jokde ra·jok, rakgipa subject-kon ra·jok. Anga engineer ong·na nanggen ba doctor ong·na nanggen inesa science stream-kode ra·angenga. Unode indakgiparangnade maiba jojok mo. Haida indiba sabarang science ra·emingna BSc matchotemingna ba graduate ong·erang poraianirang bon·chang dike donggiparangde apply ka·e niainaba donga unaba mo. Ukode agana man·ja. The candidate should be from the same block, place of posting, place of residence mo. Ia candidate-rangde je block-rangon iana vacancies dongachim, ia block-rangon ong·aigen mo. An·chingni Garo Hills region, Garo Hills region-o block-rang donga, ua block-rangni under-on uanoni residence ong·na gita nangaigen, gipinoni ong·na nangja mo, iano songdong a·chakgipa ong·na gita nanggen. Unigimin an·chingnan chance ong·aigen iade mo. Candidate with two wheelers will be preferred mo. Jerangan iana apply ka·engachim, mongsongbatede chakka ronggnigipa gari donggipako bisong prefer ka·batgen nangbatgen mo. Jekon chimde bike, scooty dakgiparang dongna gita nanggen mo. Dakeminade the candidate should possess a valid two-wheeler driving license mo, driving license dongna gita nanggen mo. Two wheeler-ni, that means LMV-rang ong·oba ong·aijok mo, two wheelers-rang. Uni driving license dongna gita nanggen. Dakeminade should be fluent in English and local languages mo, Khasi, Garo, Pnar. Ian candidate English-ko name man·gipa ong·na gita nanggen, ong·jaode local language mo, local language inode an·ching Khasi, Garo, Pnar, Pnar means Jaintiarangko Pnar ine agana bisongde mo. An·tangko Jaintia ine inja, Pnar inesa jakkalai bisongde. Require extensive field work, field work-rang mo, field associate maiba sajokona, green field associate sajokona, should have computer literacy with general MS package, Word, Excel and PowerPoint mo. Computer-rangkode alamala nangaia, basic-rangkode ma·sina nangaia computer-koba mo. Dakeminade, unara maike apply ka·na gita nanggen. To apply for the above position, candidate have to fill out the applications form from the following link. Mo iano, ia following, ia link-o form gapatna gita nangaigen mo, gapate submit ka·nasa nangaigen, altubea iane, altuaia, ian apply ka·na altu batsranggipa ong·aia. Da·si agan man·aha una apply ka·anide November 11 last tarik. All applicants should be submitted through online mode only mo. Online-san apply ka·na gita man·aigen iana mo. Ian kosako on·sokgimin link donga, link-rangko na·songna description-o on·atgen, man·a dipate mo. Dakeminade, jemangan apply ka·na am·engachim, ia detail advertisement donga mo, bisongni official notifications donga, iako angba description-o on·atgen, iako name detail ong·e check ka·emingnasa apply ka·bo mo, skatang apply ka·na nangja. Name detail ong·e niemingna poraie nichengesa apply ka·bo mo.